طلبة والطلبات الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقة تعلم اللغة الألمانية المبتدئين. معكم سحر بدر. إن شاء الله هنكمل النهاردة صفحة 251 كتاب سبيكتروم، الوحدة رقم 12 اللي هي مراجعة على ما سبق. Wichtige Wörter und Wendungen، أهم الكلمات والمصطلحات. Informationen über Berliner Sehenswürdigkeiten، معلومات عن المعالم السياحية في برلين. Der Fernsehturm ist mit 368 Meter das höchste Bauwerk in Deutschland. لأن الإذاعة والتلفزيون ده اللي هو في برلين ده بيعتبر أعلى مبني في ألمانيا بحوالي 368 متر. Er ist ein Wahrzeichen von Berlin، هو عبارة عن زي علامة كده مميزة لبرلين. Im Fernsehturm gibt es eine Aussichtsplattform und ein Restaurant. في الإذاعة والتلفزيون كده في بلاتفورم تقدر تشوف منها الحاجات من فوق، يعني المنظر من فوق، والمطاعم. في مطعم هناك دي بلاتفورم، المنصة ديت بيتت اينين فانتاستيشن اوس بليكن، بتعرض ليك يعني او بتقدم لك اللي هي منظر رائع. يالش كوم من غوند ان مليون بزوخة اوس الا فيلت، يعني سنويا بيجي حوالي مليون زائر من كل انحاء العالم. دي ايست سايد جاليري ايست اين شتوك برلينا ماور، اللي هو اس سايد جاليري بيعتبر اللي هو جزء من جدار برلين. زي ليكت عند شبيغي، موجود في منطقة شبيغي. دي جاليري تسايت يوبا هودات اوريجينال كونست بيعك، اللي هو المعرض ده بيظهر لنا فوق الميت العمل الفني الأصلي. في الكونسترا هابن دي ماور بمالت، كتير من الفنانين هم اللي لونوا أو الحاجات ديت الجدار ده. Jeder kann die Kunstwerke kostenlos sehen، كل واحد يقدر يشوف اللي هي الأعمال الفنية ديت بدون ما يدفع فلوس، كوستولوس. Das Deutsche Technikmuseum präsentiert technische Entwicklungen aus vielen Bereichen، اللي هو المتحف التقني الألماني بيعرض لنا التطورات التقنية من كل المجالات. Er verfügt über متاح أو بيزودنا بيه historische facts mittel، اللي هي المحصولات التاريخية. Man kann einige Objekte anfassen، الواحد يقدر يمسك بعض الأشياء، الواحد يقدر يمسكها. Man kann einige Objekte anfassen، الواحد يقدر يمسك كثير من الأشياء، أو الواحد يقدر إنه يفهم كثير من الأشياء. Bundeskanzleramt arbeitet die Bundeskanzlerin oder der Bundeskanzler في مبنى الاستشارية، الواحد المبنى بيعمل فيه المستشار أو المستشارة. الاتحادية im Reichsgebäude sitzt das Parlament، في مبنى الرايخ يكون البرلمان. Einladung und Reaktion، الدعوة والرد على ورد الفعل عليها. شاب am 12. Januar Geburtstag، كان عيد ميلاد 12 يناير. Wir möchten dich gerne zu einer kleinen Feier in der Bad einladen، عايزين نجيك حفلة صغيرة. Am 12. Januar werde ich wieder ein Jahr älter، 12 يناير هكون سنة أكبر. Das möchte ich gerne feiern، عاوز احتفل. Kommst du zu meiner Party am 12. Januar، هتيجي الحفلة بتاعتي في 12 يناير. Ich freue mich auf dich oder euch، أتطلع إلى رؤيتك أو لرؤيتكم. Vielen Dank für die Einladung، شكرا للدعوة. Ich komme gerne، هاجي بسرور. Hast du einen besonderen Wunsch، لديك أمنية خاصة؟ Soll ich etwas mitbringen، لازم أجيب حاجة معايا؟ Leider kann ich zu deiner Geburtstagsparty nicht kommen، للأسف مش هقدر أجي لحفلة عيد الميلاد. Es tut mir leid، أنا آسف، aber ich muss an diesem Abend arbeiten، لازم أشتغل في اليوم ده بالليل. Fragen an die touristischen Informationen، اللي هو أسئلة في اللي هو مكتب التعليمات السياحي. Ich habe eine Frage oder einige Fragen، عندي السؤال أو بعض الأسئلة. Wann hat oder ist das Museum geöffnet، إمتى هيفتح المتحف؟ Wann beginnt die Veranstaltung، إمتى هيبدأ الإيفنت؟ Haben Sie noch Karten für das Konzert، عندك لسه تذاكر للحفلة الموسيقية؟ Was kostet eine Eintrittskarte، كم تتكلف تذكرة الدخول؟ Wo kann ich die Karten kaufen، أقدر أشتريها منين اللي هي التذاكر؟ Gibt es eine Einführung im Museum، في جولة في المتحف؟ Wie komme ich zum Museum، إزاي أجي للمتحف؟ Gibt es in der Nähe der Philharmonie ein Restaurant، يوجد بالقرب من الفيلهارمونية ده في مطعم؟ Kann man in der Gegend etwas essen، ممكن أي حد ياكل في المنطقة اللي جنبكم دي حاجة الواحد يقدر ياكلها؟ Danke für die Auskunft، شكرا على الاستعلام. Gute Wünsche، أمنية جيدة. دي تقول لحد يعني مثلا تهنيه بحاجة، هتقول له إيه؟ Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag، هنا القابلة لعيد ميلادك. Ich gratuliere dir oder euch، أنا بأهنيك أو بأهنيكم. Alles Gute für euch، أتمنى لكم كل خير. Gut gemacht، حسب ما فعلت زي well done كده. Gute Besserung، ألف سلامة. Viel Glück im neuen Jahr، يعني حظ سعيد في السنة الجديدة. Gesundes neues Jahr.
über eine Veranstaltung, die berichten, jedoch wird es schon sein, ein Event. Die Grüne Woche findet seit 1926 in Berlin statt. Es wurde nur Bilalin Achdar da, wie kommen und so am 1820 für Berlin und Talat. Sie ist eine bedeutende Veranstaltung für die Lebensmittelindustrie. Es nehmen 100.000 Menschen teil, eine Beschäftigung mit 11 Schachs. Die Hersteller laden zum Essen ein, in der Sonne, da wird das Essen. Auf Montag nachts die Hagadiyat. Besucher können die Produkte kaufen und so die Edelstürme und Geld. Ein Markenzeichen sind die vielen Bioprodukte. In Alam und Maiza, wir bekommen viel Akkulabalktier aus den Nachrichten mit dem Achbau. Heute schweigen die Piloten der Lufthansa, die Lufthansa, der chinesische Ministerpräsident besucht Deutschland, der neue Reis Assini besucht Armenien. Es finden Gespräche im Bundeskanzleramt statt. Yani, willkommen in Mohadisat, wie man das ist. Ein Thema ist die wirtschaftliche Zusammenarbeit, Modo an Taiwan und Iktisad. وبكده نكون انهينا حلقتنا النهارده. اتمنى اكون افدتكم يا رب. اشوفكم على خير ان شاء الله في حلقه جديده. السلام عليكم.